Шойччан лунъясӧ Комиын котыртісны кадысь водз бӧрйысьӧмъяс. Та дырйи йӧз индісны муниципалитетъяслӧн сӧветъясӧ выль депутатъясӧс. Медшӧр гӧлӧсуйтӧмсӧ котыртасны сентябрь 10-ӧд лунӧ, а ӧні бӧрйысисны ылысь грездъясын олысьяс. Шуам, Мылдін районса Тыбъю да Кӧрткерӧс районса Киресын. Бӧръя сиктас ветліс миян снимайтан котыр. Субӧта асыв. Уличаясын шуштӧм. Бӧрйысян комиссияӧ пырысьяс дасьӧсь кежавлыны быд керкаӧ, а волыны колӧ ӧтпырйӧ кык грездӧ. Голосование мы проводим на дому, то есть это будет выездное. Гӧлӧсуйтӧм нуӧдам веськыда керкаясын, волам быдӧн дорӧ. Тайӧ кадысь водз гӧлӧсуйтӧм тадзи мунӧ. Сиктсаяс пыр бура паныдалӧны, зэв вежавидза йӧз, гӧгӧрвоны коланлунсӧ. Бӧрйысян списокын 149 морт, но ставнысӧ артмы паныдавны гортас. Кодкӧ картупель босьтӧ, кодкӧ вӧрын вотчӧ, а кодкӧ и карӧ мунӧ. Но комиссияӧ пырысьяс оз шӧйӧвошны, водзӧ мунӧны керкаясӧд. Возьмите, пожалуйста, бюллетень. Быд грезд вылӧ мунӧ пӧшти 3 час. Были случаи, что некоторые граждане Паныдасьлісны сэтшӧм йӧз, кодлӧн паспортыс абу аскӧдыс. Налы ми вӧзйим водзӧ вылӧ дасьтысьны, и ми волам нӧшта ӧтчыд. Кадыс эм на водзвыв гӧлӧсуйтӧм вылӧ. Ветлан комиссияын асшӧр наблюдатель Артемий Горбунов эз нин ӧтчыд пырӧдчыв бӧрйысьӧмъясӧ. Все члены комиссии избирательной. Комиссияӧ пырысьяслы быть колӧ тӧдны быдӧнӧс ним ов серти. Тайӧ правилӧяс, корӧмъяс серти. Оз сетны гӧлӧсуйтны, паспортыс кӧ абу. Быть корӧны петкӧдлыны тайӧ документсӧ. Водзвыв гӧлӧсуйтны вермис 40 морт. Урна пыр жӧ тупкисны. Восьтасны сӧмын сентябрь 10-ӧд лунӧ, кор кутасны артавны став гӧлӧс.